Sukma yang padang raga pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang kue panjang. Lir panjang puncung gunung panjang lautan. Gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa. Purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menituskan Buddha Srawa. Buddha Srawa. Mengajikan panca dunia, panca lima dunia merupakan angan-angan. Menyebut Siriwesi Raja Wisesa amarah ruang masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Telap sirap kada puana linggih gemurak gemura segara. Ceceblok tetep iman kedebong mapak buana kelir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata menyala wayang. Wayang juga ninggal dalang juga ning wayang sukma wayang maling dalang dalang harutang wayang. Anak ceraka wetan data sawala kidul mangga batang aglor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jaga tata tua-tua wayang Semar Badanaya Badanaya. Super data pitana ananging nanggripun ingkang kaeka adi dasar nama Purwa Eka Sawiji adi wong ngaluwi dasar 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Sanajan kata tetahing dewa ingkang kasonganing akasa kata ingkang samya angkana raras boten wonten kados negara Amarta bubukaning sinarita. Sang Lalendra Praja Negara Amarta Prabu Dharma Kusuma Deda Bratasena juga Arjuna Satria Panengah Pandawa. Kebetulan selaku tokoh masyarakat negara Amarta Kilora Semar Badranaya juga Panakawan Dawala Kadu. Yang sedang menunggu kedatangan Gatot Kaca, sebab menurut cerita Gatot Kaca diutus pada Prabu Dharma Kusuma untuk melamar Dewi Mayang Arum atau Wara Sumadra. Di hadapan Batara Kresna Praja Negara Merah Layak. Gemuruh mobil istana kerajaan negara Amarta. Yas mas enten jumantan menandakan kemewahan megahan negara Amarta. Adil makmur kemari pare peloci ngawi murah sandang kalawan pangan. Rai Mas Adik Kakang Bratasena ada diri kaula Bratasena Kakang Prabowo Arjuna Satria Panengah Pandawa ada kaula Arjuna Kakang Kakang Semar. Hadir juragan hadir. Dawala ada saya juga juragan hadir. Alhamdulillah rakyat kecil disuruh datang ke istana ini udah girang banget ya mak. Tombol sifatnya diundang ke istana apa kita yang namanya masyarakat kecil orang seni aja orang seni terus bapak lurah kita manggap udah girang banget. Ini namanya di Gora Mustikasari dangdut lagi kadang-kadang dangdut lagi. Untung yang lain masih mau. Jadi ngomong apa aja deh. Masuk Dawala Arjuna Satria Panengah Pandawa Ampura Kakang sama-sama Rai Adik Kakang Rukuh Pulih Arjuna. Sama-sama Rai Mas Adik Kakang duduk dulu. Rai Arjuna Kakang sama-sama Kakang duduk dulu. Jadi emang kira-kira Rai ini kawin dengan Mayang Arum tinggal menunggu nyatanya utusan Kakang yaitu Gatot Kaca. Kalau sampai kejadian lamaran kita nggak diterima pada Kakang Brata ada. Batara tak serang keadaan daerah lain. Duduk dulu kakak. Masuk. Jangan malu-malu, Pak. Apa isi kelapa dua dari berapa sini gatos? Kami jaya. Di sana kami jaya kelapa dua. Hampura kakang semangkuran duduk dulu kakak. Juragan Dipati juragan gede dulu pak dulu. Juragan juragan Bratasena duduk. Juragan Dipati ada Bang Ijai. Bapak Iji ada. Biasanya Pak RT rasa ada. Istana Negara Amarta. Samarendra Praja Negara Amarta Prabu Dharma Kusuma Yada Pratasena Arjuna Satria Panengah Pandawa. Juga hadir tokoh masyarakat Negara Amarta Kelurahan Semar Badranaya yang diiring pada dia punya putra Dawala. Masing-masing berharap cemas menunggu kedatangan Gatotkaca yang lagi ngelamar di merah layar. Bersuara Prabu Dharma Kusuma, adik kakang Bratasena i sehat. Karena doa kakang Prabu Kadar Bratasena sehat tak kurang suatu apapun kakak. Arjuna sehat adik kakang ya seperti halnya kakang Bratasena kadang diri kaula juga sehat tak kurang suatu apapun kakang. Kakang Semar sehat. Dua anak juragan sinuhun juragan. Karena doa dari juragan sinuhun kadar kakang Semar sehat tak kurang suatu apapun. Mudah-mudahan yang Maha Kuasa senantiasa melindungi keadaan juragan sehingga sehat, sehingga bisa memimpin negara, sehingga bisa memimpin masyarakat ini di negara Amarta juragan. Sehat, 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 sehat. Cuman yang namanya udah tua, maafan, sesehat-sehatnya ada aja yang ngikutin. Segala asam urat lah pada ngikut, rematik pada nyusul. Ama keram teh rada gampang. Pala ama puyeng rada gampang. Jalan gak pugu-pugu kaki rasa pada kaku. Atau mau kakang Semar yang kaku jangan kaki ya. Yang lain ini menyang lain udah nggak kaku kakinya kaku. Apa pak yang lain jangan disebut. Nanti ada yang balik. Mata kelihatan rada kurang, kedengeran rada kurang, lihatnya montok mata tapi masih dari jauh dia udah kelihatan. Hah? Ama lupa rada gampang. Kata kita kali nggak punya bini, kita teh nggak taunya udah dua. Itu saking lupa. Namanya lupa udah tua. Saking lupa, waktunya melihat perempuan yang lain udah pengen lamar lah. Karena lupa udah punya bini. Lah itu mau bukan lupa namanya. Emang kalau gitu apa? Lah itu mah kebanggaan doyan. Biar udah tua juga boro-boro sifatnya ngeliat perempuan cakep yang baru man. Namanya lelaki melihat bekas temenan dia udah seger. Padahal udah tua. Asal melihat demenan teh bekas demenan udah deg. Kalau kata lagu dangdut mah berdebar hati berdebar. Udah deh, pan ini di istana. Lo bapaknya dulu. Dawala sehat. Alhamdulillah Gusti sehat. Tadi ke makan sedekah makan baru datang makan. Ngakunya mau pada ngangkuh katanya gak enak awak. Waktunya mau orang-orang sedekah nyendok nasi. Dalam minum belum kelar. Iya. Dibawain apem sepiring habis, dua piring habis. Orang kebagian bisa. Kalau saja udah del. Yang penting mah sehat dawat. Yang namanya hidup di alam dunia sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya, yang patut kita syukuri di hadapan yang Maha Kuasa. Karena yang Maha Kuasa teh janji apabila umatku diberikan kenikmatan dia bersyukur, maka ribuan kenikmatan yang akan aku berikan kepadanya. Makanya rasa syukur teh penting. Dari apa sebab dengan bersyukur kita teh hidup rasa bahagia. Dunia banyak harta, banyak pangkat tinggi. Waktunya kalau kita kurang bersyukur masih kurang aja kurang. Padahal mau udah punya segala-galanya. Rai Mas adik kakang Arjuna, kakak. Dan mudah-mudahan lamaran kita diterima pada kakang Batara Kresna. Kalau sampai kejadian kakang Batara Kresna nggak menerima lamaran Rai, ya berarti bukan Rai juga yang rasa tersinggung, kakang juga rasa tersinggung. Dari apa sebab Batara Kresna tadi nggak dianggap, nggak menghargai diri kakang. Kalau apa kejadian lamaran Arjuna gak diterima pada si Kresna tancuri keadaan Meralaya, diusir Batara Kresna dari Meralaya. Tadi mau jangan si Gatot Kaca, saya aja yang datang ke Meralaya. Rai mah apa nama adat rada gede. Baik kalau memang lamaran diterima, coba kalau kejadian lamaran nggak diterima ngamuk aja di merah lain. Yang namanya pejabat baik jadi contoh buat masyarakat. Jangan lagi sifatnya salahnya kita ngamuk, benernya kita ngamuk, masih aja dianggap nggak benar pada masyarakat kita. Yang namanya orang pemimpin tertuntungan buat masyarakat. Saya lagi usul ini juragan. Usul apaan dawala? Sur, rasanya hidup tetap bangga aja. Iya. Dari apa sebab? Ya udah emang keadaan hidup rada susah, sekarang segala TV pada pindah. Kalau pindahnya kagak beli seletok, blotok, selebok, ya iya cebok-cebok begitu kali. Ya tapi ngebebanin sama kita. Emang TV boleh bagi mertua. Sekarang kudu beli set top box. Udah berapa hari TV saya mau kagak saya setel-setel. Ngomong-ngomong kalau gua setel gua nonton kan sedih. Iya. Kita liatin katanya iklannya mah pindah ke digital. Udah nggak ada semut lagi. Iya emang semut nggak ada, cuman pada ngegeprek. Selalu nosinya. Payah dah. Lah urut di iklan mah banyak yang diguabet-guabetin. Kan orang miskin mah mambek rada gede. Duit rada langka. Mana kondangan banyak, mana set top box mahal. Itu ki kalau udah ganti set top box bagus, mending kadang-kadang antena kudu beli lagi. Sud, bener kadang-kadang omongan bapak tidak ada benarnya. Namanya orang susah mah boro-boro di akhirat, di dunia ki udah diseksa. Dari apa sebab boro-boro pengen kendaraan bagus apa pengen nonton TV kuat bangga. Ya mah milik mapan kalau yang kecil. Kadang-kadang kita punya anak perempuan banyak. Neng kapan lu udah gede? Ntar lu udah gede mengurung. Emang rumah kita menjelek, ntar lu dibawa sama laki lu, dibawa pindah, lu rada senangan, lu rumah lu bagus. Nyari laki rada kayaan yang rada senangan kali buat bapak mau buat lu. Ya emang miliknya kecil. Dapat jodoh sama yang orang ngontrak. Iya. Mana giliran nikah 3,5 juta udah buntel kado sama kriaan-kriaan sama tetangga apa. Mana hiburan ini minta dangdut pul. Ngedadak lagi teteh mantu kita, emang tadi ada ngontrak begitu dia jadi mantu kita. Ngontraknya udahan pindah nyampur sama kita. Ya emang rumah kecil. Kalau datang mantu udah kita mengemperin di dapur. Emang masaknya masih pakai kayu, namanya orang susah beli gas nggak kuat. Tidur di dapur, asal bangun tidur hidung pada cemong. Asal bangun tidur hidung pada cemong. Biasanya memang nasi mah bangga. Bangga. Cuma benar tadi kata Juragan Dharma Kusuma, yang namanya hidup mah kudu kita syukuri. Emangnya itulah syukur kalau memang diri sampean ngerti medawal. Sampai nyegatut kaca di hadapan Prabu Dharma Kusuma Arjuna juga Bratasena. Wah Prabu wa Pamanipati Rai Raden Gatot Kaca masuk Raden. Juragan Gatot Kaca masuk. Waduh, cilaka del, cilaka, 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 cilaka. Bagaimana juragan? Masuk dulu Gatot Kaca udah. Coba. Coba lihat di luar Gatot Kaca. Mangga juragan. Masuk dulu Gatot Kaca Raden. Ampura diri kaula wa duduk dulu Raden. Rama duduk cok, duduk. Paman duduk Raden Gatot Kaca. Bapak.